Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji-puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Tidak layak puji-pujian bagi makhluk melainkan Allah lah segala puji-pujian, segala kebesaran, segala kemuliaan, segala ketinggian milik Allah seluruh sekalian alam. Salawat dan salam ke atas junjungan besar Muhammad Rasulullah. Kepada ibu bapa serta guru, jangan kita lupakan atas jasa-jasa pengorbanan beliau ke atas kita. Sehingga membesarkan kita, sehingga membawa kita mengenal Allah. Terima kasih kedua ibu bapaku. Muslim-muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, setelah kita mendengar kalam sahabat-sahabat, kalam para guru, maka fahamlah kita apa kiasannya cermin. Guru-guru terdahulu apabila kita meminta belajar mengenal diri, mengenal Allah, selalu beliau meminta kita berdiri depan cermin, menilik cermin, melihat cermin. Semasa itu kita tidak terfikir mungkin apa kiasan guru menyarankan kita melihat cermin. Kita sekadar melihat cermin, tetapi kita tidak faham akan kiasan guru. Namun pada hari ini, setelah kita mendengar 3 orang sahabat memperjelaskan kepada kita, maka fahamlah kita akan duduknya perkara cermin ini. Muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, di dalam hal mengenal diri, di dalam hal mengenal Allah, guru-guru menasihati kita supaya menilik cermin. Apa maksudnya? Muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, cermin ini umpama pentasnya dunia. Cermin umpama pentas dunia. Maksud cermin itu pentas dunia. Jadi kita lihatlah akan pentas dunia ini. Berbagai-bagai rupa, berbagai-bagai warna, berbagai-bagai bentuk, bermacam-macam. Lalu berhentinya cermin itu, berhentinya pentas dunia itu apabila kita melihat kepada diri kita sendiri. Setelah jenuh kita memandang alam, lalu kita memilih untuk melihat diri kita sendiri. Sesungguhnya diri yang di dalam tak ubah sebagaimana dirinya di luar. Diri yang memandang itu juga adalah diri yang dipandang. Diri yang dipandang adalah juga diri yang memandang. Inilah yang dikatakan pandang memandang, tilik menilik, sembah menyembah. Tidak ada lain yang menyembah, itu adalah juga yang disembah. Yang disembah itulah juga yang menyembah. Kerana tidak ada lain, dia jua. Pertamanya sebegitu. Lalu kita berfikir kedua kali. Setelah kita berfikir kedua kali, ternyata ada 2 wujud.
Wujud yang di luar, wujud yang di dalam cermin. Seolah-olah ada dua wujud. Inilah kehidupan kita sehari-hari. Kita telah mensyirikkan Allah. Kita telah menduakan Allah. Di luar bergerak, di dalam cermin bergerak. Di luar melihat, dalam cermin pun melihat. Dua wujud, dua gerak, dua sifat, dua nama, dua ain, dua zat. Yang di dalam dengan yang di luar. Ada di dalam, ada di luar. Gerak di dalam, gerak di luar. Lalu kita pun berprasangka ada dua wujud. Kita melihat, Allah melihat. Kita mendengar, Allah mendengar. Kita berkalam, Allah juga berkalam. Kita hidup, Allah hidup. Begitulah. Sehingga kita terlupa yang hidup itu Allah, yang melihat itu Allah, yang mendengar itu Allah. Kita terlupa. Kerana apa? Kerana ada cermin. Kerana ada dunia. Kerana ada diri kita yang di dalam cermin. Sedangkan yang di dalam itulah yang di luar. Muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Cuba tuan-tuan ambil jarum, cucuk mata yang di dalam cermin. Ternyata mata tidak buta pun. Kita cucuk jarum ke dalam cermin, ke dalam mata yang di dalam cermin. Tak buta pun kita. Lalu kita angkat tangan kanan. Ternyata di dalam cermin itu tangan kiri. Nah, ini persoalan yang sedang kita bincangkan, iaitu kenapa tangan kanan ia diangkat, di dalam cermin didapati kedudukannya sebelah kiri. Tak sama kanan di luar, kiri di dalam cermin. Berbeza. Inilah yang sedang kita bincangkan. Kenapa wajah dalam cermin itu tangan kiri, sedang tangan yang di luar yang angkat tangan kanan. Kenapa jadi begitu? Begitu juga tulisan. Apabila kita bayangkan ke dalam cermin, kita paparkan dalam cermin tulisan, ternyata tulisan itu juga terbalik. Apa maksudnya? Tetapi jikalau kita toleh ke belakang, bila kita angkat tangan kanan, ternyata di dalam cermin juga tangan kanan yang angkat. Tapi kalau kita berhadapan dengan cermin, tangan kanan yang kita angkat ternyata dalam cermin itu kelihatan seperti kiri. Apa tujuannya? Tujuannya supaya kita meninggalkan cermin. Berpusing arah, berbalik arah, berputar arah, ubah haluan, tinggalkan cermin. Barulah yang kanan angkat itulah yang tergambar di dalam cermin. Tetapi jikalau kita berhadapan dengan cermin, artinya kita mengadakan dunia. Artinya kita mengadakan diri yang lain selain daripada diri yang di dalam. Kita mengadakan dua wajah. Maka kita angkat tangan yang di luar tangan kanan, dalam cermin tangan kiri. Ini menggambarkan muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Buanglah dunia, kerana dunia ini pentas tipu-tipuan, pentas palsu, pentas jelmaan yang dikatakan
hanya angan-angan, hanya bayangan kosong. Dunia ini sendiwara. Sendiwara ni cerita yang direka-reka, yang ditipu-tipu, palsu. Jadi maksud kita angkat tangan kanan di luar, dalam cermin kelihatan tangan kiri, bagi menceritakan kepada kita yang dunia ini tipu, yang dunia ini dusta, dunia ini pembohong. Tinggalkan cermin, berputarlah kita, berarah, pusinglah ke belakang, tinggallah cermin. Kalau kita pusing ke belakang, kita angkat tangan kanan, ternyata tangan kanan juga yang angkat di dalam cermin. Setelah kita putar, setelah kita pusing, setelah kita membelakangi cermin, setelah kita membelakangi cermin, tangan kanan kita angkat, maka dalam cermin pun juga tangan kanan. Untuk menjadi esa, untuk menjadi satu, untuk menjadi benar, tinggalkanlah cermin, tinggalkanlah dunia, tinggalkanlah bayang, tinggallah sifat keakuanmu. Barulah diri itu kelihatannya esa, kelihatan satu, kelihatan ahad, kelihatan wahdah. Tinggalkan dunia. Cermin itu kiasan pentasnya dunia. Pentas dunia itu satu pembohongan, satu penipuan, satu kepalsuan. Apa bukti bohong? Apa bukti palsu? Apa arti tipuan? Tuan-tuan berdirilah di depan cermin. Angkat tangan kanan. Ternyata dalam cermin itu kelihatannya tangan kiri. Itu maksudnya pembohongan, penipuan dan pemalsuan. Tinggallah dunia yang palsu. Berputar arahlah. Tinggalkan cermin, tinggalkan sifat keakuan. Jangan kita terleka dengan cermin. Cermin ini pentas dunia. Boleh menipu kita sebagaimana Tuan Guru Ayah Sin kita memberi kiasan. Cermin ini jikalau pecah, retak 1000, maka wajah pun 1000. Kalau cermin retak 1000, wajah kita menjadi 1000. Artinya itu tipu, pembohongan, pemalsuan. Tinggallah yang palsu, tinggallah yang bohong. Ya, mari kita berpatah, berpusing, berputar, mengubah haluan menuju diri yang sebenar diri. Pakai yang luar, jangan pakai yang dalam. Tilik yang luar, ya, wajah kita yang sejati. Buang wajah yang dalam cermin. Pemalsuan, penipuan. Inilah yang dikatakan, ini dimaksudkan oleh guru kita, berdirilah depan cermin, tiliklah cermin, agar kau mengenal diri kau yang sebenar. Diri kita dan cermin itu, anggaplah tubuh kita. Diri kita yang di luar itu, anggaplah Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu, kiasan ini, kita tinggalkan cermin. Artinya kita tinggallah diri kita yang palsu ini. Mari kita menuju Allah yang sejati, yang kekal, yang kadim, yang azali. Ya, itulah saja muslim-muslimat yang dirahmati Allah. Di atas pertanyaan, maka sama-sama kita menjawab. Namun, seramai-ramai orang menjawab itu, didapati 3 orang saja yang menepati akan jawapan ini. Menepati menjawab persoalan ini. Namun walau bagaimanapun bersyukur kerana rata-rata telah memberi pendapat masing-masing. Itu saja akhir kalam. Kiasan cermin itu bermakna pentas dunia. Pentas dunia ini palsu. Sementara tipu-tipuan, seniwara semata-mata. Mari kita menuju yang kadim.
yang sejati, yang sebenar, diri yang sebenar-benar diri yang di luar, bukan diri yang di dalam cermin. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.